Swastiastu, alit-alit sareng sami, ring dija ja magenah, dumugi setata kenak rahayu. Ring rahina mangkin, Bapak pacang nglanturang materi ngeninin indik pasang aksara Bali. Nah, ring rahinane mangkin, iraga pacang mlajahin ngeninin indik tengenan. Nah, sadurung punika, Bapak madue gambar puniki. Tegarang alit-alite surat gambar puniki nganggen aksara Bali. Nah, inggih. Sane kapertama puniki wenten gambar, nggih. Yening cingakin puniki gambar kacang. Nah, coba alit-alite sane mangkin surat kruna kacang punika ngangge aksara Bali. Nah, inggih. Nah, yening cingakin ring aksara Bali gambar ring ajeng punika tulisannyane sakadi puniki nggih, kacang. Nah, inggih. Selanturnyane puniki Bapak taler madue gambar. Nah, niki wastanin bokor sakadi punika. Nah, yening aksara Balinnyane sakadi puniki, bokor, kenten nggih. Usan punika, yening niki, niki panah, yening aksara Baliang. Nah, sakadi puniki, panah. Usan punika niki wenten gambar bulan, sakadi punika. Nah, yening surat antuk aksara Bali, sakadi puniki, bulan. Nah, inggih. Sesampune alit-alite nyingakin gambar-gambar punika, nah, minabang alit-alite sampun nguratiang sakadi punika, wenten tengenan ri sajeroning nyurat aksara gambar punika. Nah, mangkin iraga pacang nlatarang ngeninin indik tengenan. Napi sih nika tengenan sakadi punika nggih. Nah, yening nguratiang tengenan inggih punika aksara wianjana ring ungkuring kruna sane nenten kasambungin antuk suara utawi aksara wianjana ring panguntat kruna. Nah, mangkin wenten soroh-soroh tengenan nggih. Nah, sane kapertama punika wenten cecek. Nah, yening cecek puniki masuarannyane eng. Nah, niki contohnyane sakadi alit-alite sampun nyurat kruna kacang nganggen aksara Bali. Nah, ring ungkur kruna kacang punika ngangge aksara cecek sakadi punika. Selanturnyane wenten surang. Nah, surang puniki alit-alite sampun cingakin ri sajeroning nyurat kruna bokor punika ring ungkuring kruna wenten surang nggih. Nyurat er-nyane. Selanturnyane wenten taler bisah. Nah, bisah puniki masuara ha. Alit-alite taler sampun nyingakin ri sajeroning nyurat kruna panah sakadi punika. Nah, ring ah-nyane punika ngangge bisah. Sapunika taler ngeninin indik adeg-adeg. Adeg-adeg puniki kaanggen ngamademang utawi negul aksara. Jadi adeg-adeg di sini berfungsi untuk menghilangkan huruf vokal pada aksara Bali. Seperti itu. Contohnya wenten bulan. Kadi punika nggih. Nah, yening nenten madaging adeg-adeg, pastika dadosnyane kawacen bulana seperti nika. Nah, ngeninin indik tengenan, iraga pacang mlajahin papat puniki nggih, wenten cecek, wenten surang, wenten bisah miwah adeg-adeg. Sane kapertama ngeninin indik tengenan nga. Nah, ri sajeroning nganggen tengenan nga puniki wenten uger-uger. Artinya ada tata cara bagaimana menggunakan tengenan nga seperti nika nggih. Nah, sane kapertama, uger-ugerane tengenan nga eng ring kecap panguntat kruna mauah dados cecek. Nah, jadi ketika anak-anak menemukan kata di bagian belakang itu berisi huruf eng, ya, eng-nya itu diganti dengan cecek, tidak menggunakan aksara tengenan nga seperti niki. Nah, niki contohnya wenten pucung. Nah, ini nyurat pucung, eng yang paling belakang itu menggunakan aksara cecek. Begitupun juga nulis kacang nih. Nah, nika uger-uger kapertama, uger-uger sane kaping kalih. Kruna lingga kalih kecap sane aksaranyane pateh, makakalih matengenan nga, wenang makakalih macecek, yadiastun sampun kapolahang. Nah, jadi ketika anak-anak menemukan kata dasar yang suku katanya sama, seperti nika. Nah, contohnyané niki wénten cangcang. Nah, yéning nyurat kruna cangcang, eng nika kasurat nganggé cecek. Cecek dadosné kalih nggih, cangcang. Nah, yadiastun sampun kapolahang niki walaupun berbeda karena dia berasal dari kata dasar yang sama, niku tetep nganggén cecek ring suku kata nyang nggih, dadosné nyangcang sakadi punika. Nika aturan sané kaping kalih. Uger-uger sané kaping tiga punika tengenan nga ring kecap pangawit kruna sané aksarannyané mabinayan kantun manggeh. Jadi kalau anak-anak menemukan huruf eng pada sebuah kata, demikian, suku katanya itu berbeda. Jadi tidak boleh menggunakan cecek seperti nika. Jadi menggunakan huruf atau aksara nga seperti biasa nggih. Contohnya niki wénten nyurat nangka. Jadi eng-nya di sini tidak menggunakan cecek, tapi ditulis seperti biasa, seperti nika. Nah, niki taler inggih. Nah, nggih, selanturnyané ring uger-uger sané kaping pat, tengenan nga ring kecap pangawit kruna ring sor mauah dados cecek, kaanggén ngicalang aksara matumpuk tiga. Nah, niki kaanggén aksara cecek di sini digunakan di tengah apabila anak-anak menemukan aksara Bali, kata aksara Bali yang bertumpuk tiga seperti nika. Nah, niki contohnya wénten kruna angklung. Nah, niki yéning cingakin wianjanané wénten tetiga nggih, wénten ang, ak, al di tengah. Nah, seperti itu. Jadi kalau anak-anak menulis ang biasa di sini secara otomatis bertumpuk tiga ya. Wénten aksara nga, gantungan ka, dadiné miwah gantungan la. Artinya dengan menggunakan rumus niki, uger-uger puniki ang nika di tengahné dados kaanggén cecek. Nah, niki kaanggén ngicalang tumpuk tiga. Nah, contoh sané tiosan puniki wénten jungkling, aksara Balinyané sakadi puniki. Nah, sakadi punika dumun ngeninin indik tengenan nga, mangkin lanturang ngeninin indik tengenan wisarga utawi tengenan ha nggih. Uger-uger sané kapertama puniki pateh sakadi tengenan nga uger-ugerannyané. Jadi kalau anak-anak menemukan huruf ah paling belakang kata, itu diganti dengan pisah. Tidak boleh aksara ha niki kaanggén adeg-adeg. Nah, misalnya yén nyurat pasih, sesuratan aksara Baliné sakadi puniki pasih, telabah, telabah. Jadi menggunakan pisah. Selanjutnya niki pateh, yéning wénten kata, suku katanya sama dalam kata dasar, cah-cah kénten nganggén taler pisah, kih-kih taler nganggén pisah. Uger-uger selanturnyané, uger-uger sané kaping tiga, niki pateh nggih, yéning wénten sesuratan huruf utawi aksara ha ring tengahing kruna, contohné niki mabinayan nggih, suku katanya berbeda, cih dana niki, ah-nya nika tetep ditulis aksara a, ha, kénten nggih, nénten kaanggén pisah. Punika taler ring kruna brahmana. Inggih, selanturnyané ring sajeroning tengenan ra. Nah, tengenan ra niki nénten akéh uger-ugernyané. Jadi ketika anak-anak menemukan huruf R, ya kan, bukan ra ya, R, seperti nika. R surang. Contohnya nulis kartala, R-nya niki kaanggén surang, nénten nganggén ra, aksara ra punika kagantungin sakadi punika. Sumerta taler kénten. Nah, inggih, selanturnyané ring sajeroning adeg-adeg, tengenan adeg-adeg. Sané kapertama uger-ugernyané, adeg-adeg kasurat ring panguntat kruna sané matengenan. Nah, puniki wénten kruna tegal. Yéning nénten aksara la punika kadagingin adeg-adeg, secara otomatis bunyinya tegala kénten. Makanya niki perlu madaging adeg-adeg. Jadi nika uger-uger sané kapertama. Uger-uger sané kaping kalih punika adeg-adeg kasurat ring pahan lengkara utawi panguntat lengkara. Jadi aksara adeg-adeg di sini digunakan, boleh digunakan ketika menemukan kalimat yang sudah berisi tanda baca, misalnya tanda baca koma, titik, miwah sané lianan. Nah, niki wénten contoh, I Mimi nyakan, koma, I Bapa enu sirep. Dadosnyané ring nyakan nika dados kadagingin adeg-adeg. Embokné kuliah di IKIP PGRI Bali. Embokné kuliah di IKIP PGRI Bali. Sakadi punika. Niki contoh nganggén adeg-adeg. Nah, inggih, selanturnyané adeg-adeg kasurat ring tengahing lengkara kaanggé ngicalang aksara tumpuk tiga. Umpami. Di sini maksudnya adalah ketika uger-uger ketiga ini digunakan, itu ketika anak-anak menemukan huruf atau kata bahasa Bali yang menggunakan tengenannya ada bertumpuk tiga. Contohnya kata gemblong. Nah, di sini pada bagian tengah bisa dilihat wénten aksara em, eb, el niki madan kawastanin tumpuk telu. Dadosné yéning nganggén adeg-adeg dados kasurat ring tengah. Niki fungsinya adalah supaya aksara Bali itu tidak bertumpuk tiga. Karena aturannya menulis aksara Bali nika nénten dados tumpuk telu sakadi punika. Selanturnyané, adeg-adeg kasurat ring tengahing lengkara kaanggén ngamanggehang pasang jajar. Nah, niki kalau menggunakan adeg-adeg, boleh juga di tengah ketika anak-anak menulis nama. Misalnya, I Wayan. Terus, napi sané nganggén I Ketut, gitu nggih. I Nyoman, seperti nika. Miwah sané tiosan. Kemudian, ada juga digunakan dalam menulis watek kesatriané ngamuk. Nah, niki contohnyané wénten watek kesatriané. Jadi, ketika anak-anak menulis aksara Bali watek tanpa menggunakan adeg-adeg, otomatis gantungan sa puniki atau gempelan sa, gempelan sa nggih, gempelan sa puniki yéning surat nganutin dibuat menggunakan gantungan ka, secara otomatis sa-nya ini akan dia turun ke bawah. Jadi itu melanggar aturan pasang jajar aksara Bali. Secara otomatis melalui uger-uger yang keempat niki boleh menulis aksara Bali di tengah untuk ngamanggehang pasang jajar. Jadi untuk mengikuti aturan pasang jajar dalam menulis aksara Bali. Nah, inggih. Selanturnyané wénten adeg-adeg kasurat ring tengahing lengkara mangda nénten iwang wacén. Nah, di sini aksara Bali adeg-adeg digunakan itu supaya kita benar dalam membaca aksara Bali tersebut. Contohnya seperti niki nggih. Niki wénten sira sané ngemit rain Ida. Nah, ketika tidak menggunakan adeg-adeg, secara otomatis menjadi ngemitra gitu nanti tulisannya nggih. Ini nénten wénten adeg-adeg iriki. Nah, aksara ra niki digantung misalnya di sini. Sret, seperti ini dadosnya ngemitra gitu. Nah, secara otomatis maknanya atau artinya akan beda. Di sini kalau sira sané ngemit rain Ida, siapa yang menjaga adik beliau, seperti ini. Jadi aksara Balinya sakadi puniki, yéning nénten madaging adeg-adeg, dadosné sira sané ngemitra, seperti ini. Ngemitra, ngemitrain gitu. Kalau dalam arti bahasa Bali, ngemitrain itu berarti selingkuh ya, jadi berbeda nanti maknanya. Nah, sakadi punika wénten taler kaanggén boleh aksara Bali adeg-adeg puniki kasurat ring tengah. Nika yéning iraga nyurat kecamatan, kabupaten, seperti nika miwah sané tiosan. Niki wénten Kecamatan Abiansemal. Ini surat aksara Bali sakadi puniki wénten kecamatan adeg-adeg Abiansemal. Nah, selanturnyané wénten kawastanin tengenan majalan. Tengenan majalan pacang wénten yéning kruna sané ring ajeng mapanguntat antuk aksara nengen tur kruna utawi pangiring ring pangungkurnyané kakawitin antuk aksara suara. Ya, jadi tengenan majalan di sini digunakan untuk menulis dua kata bahasa Bali. Nah, dalam penulisannya supaya bisa lebih irit seperti niki nggih. Misalnya niki tulis matanai. Nah, niki wénten sesuratan matanai. Nah, niki anak-anak boleh tidak memberikan gantungan H, kénten nggih. Matan ai. Jadi pada huruf na niki dados nénten madaging gantungan H seperti niki. Nah, wénten taler sesuratan tegehan puniki. Nah, kruna désané kan tegeh, yéning surat tegehan. Jadi tidak boleh anak-anak tanpa menyurat, menulis gantungan H. Nah, niki pateh kadi adeg-adeg nggih. Jadi yéning wénten kruna mapurwa antuk anuswara mapepet patut nganggén pepet. Nah, di sini penulisan kruna ngamitrain dan ngamitrain itu maknanya berbeda nggih. Ini ngamitrain niki kruna linggané mitra, ngelah mitra, sekadi punika mitra itu artinya konotasinya negatif nggih, selingkuh seperti itu. Yéning kalau ngamitra itu artinya ngamitrain Ida, kurang lebih maknanya selingkuh dengan adiknya, kénten nggih. Kemudian niki wénten ngemitrain. Ngemitrain, ngemitrain ini artinya menjaga adik. Nah, nika uger-uger nyurat tengenan majalan. Nah, sapunika taler wénten kaanggén ring sajeroning kruna lingga miwah kruna satma. Niki wénten conto énggal-énggal. Pun kénten wénten taler conto jebug arum seperti nika. Nah, pada kata énggal-énggal miwah jebug arum ini, anak-anak dibolehkan menulis aksara Bali yang pertama atau yang kedua, itu sama juga benar seperti ini, nggih. Niki pada kesimpulannya, tengenan majalan ketahnyané wantah kaanggén ngamanggehang guru lagu ring sajeroning kakawin. Nah, jadi tengenan majalan ini juga digunakan dalam penulisan karya-karya sastra Bali nggih, khususnya ring sajeroning kakawin, supaya benar membaca yang mana guru dan yang mana lagu. Nah, inggih, wantah sakadi punika prasida Bapak aturang materi ring rahinané mangkin. Menawi té wénten alit-alité durung tatas atau ada yang belum paham seperti nika, bisa anak-anak tanyakan. Mari kita berdiskusi di grup WhatsApp nggih. Dados alit-alité irika matakon, matakén nggih, "Pak, niki napi maksudné?" seperti nika. Sakadi punika dados alit-alité matakén. Inggih, wantah sakadi punika prasida Bapak aturang, yéning wénten kirang langkung atur Bapak, Bapak nglungsur geng rena sinampura. Puputang Bapak antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.